Dzulo timaona kuti chiganizo ndi chinthu chachikulu kwambiri pa moyo wake wa munthu. Chiganizo chikhoza kukuondetsa, chiganizo chikhoza kukupha, chiganizo chikhoza kukumangirira kapena iwenso kudzimangirira. Chiganizo chikhoza kupha tsogolo la wanthu amene tsiku lopanga chiganizocho kudalibe. Ndipo zimenezi tikugwirizana nalo vumbulutso limene Paulo adalandira pamene amalemba kalata ku mpingo ucho kwa Roma, makamaka chapter 12 ndime ya 2, pamene akamba nawo za kukonzanso malingaliro awo. Ndipo ife tabwerekera mwa Chingerezi renewing our mind. Ndipo dzulo timatsimikizira kuti kuchokera ku zimene munthu amaganiza ndi kumene kumabadwa zisankho zimene munthu amachita pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Ndipo tinaona Adamu komanso Hava pa Genesis chapter number 3, pamene tinatsimikizirana kuti kuyambira nthawi ya Adamu mpaka na lero Satana akudutsabe m'maganizo mwathu ndi kumaononga mitundu ya wanthu pa dziko lapansi, komanso ngakhale kuononga mabanja. Tinaona mtundu woyamba Genesis chapter number 6, wanthu amene ali pamene paja amatchedwa kuti the giants, anthu akuluakulu oyamba. Ndipo tikupeza kuti gwero lakutayika kwa mtundu wa wanthu amphamvu, komanso kuti Mulungu akuyenalo dziko lapansi ndi kufika pa muyeso wakulisesa dziko lapansi ndi madzi, zinali zotsatira zakaganizidwe kawo. Chifukwa mawu a Mulungu amatero pa Genesis chapter number 6 verse ya 5, akuti ndipo Mulungu adaona kuti kuyipa kwa wanthu kunali kwakukulu pa dziko lapansi, ndi kuti ndingaliro za m'mitima mwawo zinali zoyipa zokhazokha. Malingaliro awo, maganizo awo anali oyipa okhaokha. Mundikhululukire ndinayesabe kubwerekera ndime yomweyi mmene ayilembera mChingerezi. Genesis chapter number 6 verse 5, and God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. Every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. Auti chilichonse chimene amalingalira mu mtima mwawo chinali choyipa chokhachoka. Maversion ena amanena kuti and the world was corrupt and their mind was corrupt, kuti anthu kaganizidwe kawo kanapotoka, kanaonongeka. Ndipo chilichonse chimene amachiona ndi kuchilingalira chinali choyipa. Pamene Mulungu akunena kuti sindidzalimbananso ndi munthu, koma ndipungula zaka zakukhalira pa dziko lapansi. Ndipo timatero kunena kuti monga timanyasidwa ndi munthu amene sakuchita bwino, Mulungunso anayipidwa naye munthu. Kuchepetsedwa kwa zaka za moyo wake wa munthu pa dziko lapansi ndi zotsatira zakaganizidwe kake ka munthu. So mwa njira ina munthu anadzilakwira yekha. Tinaonanso kuti Mulungu akutenga udindo omtemberera Hamu chifukwa chakaganizidwe kake koyipa. Abale ake malo mota aone analingalira kuti aphimbe umaliseche wa bambo awo, iyeyo zomwezo anaseka. Ndipo akutembereredwa chifukwa chakaganizidwe kake. Amen. So tivomereze kuti kuyambira munda muja mwa Eden mpaka na lero Satana kapena munthu kupyorera m'maganizo ake olakwika, zinthu zikunka ziwonongekabe tsiku ndi tsiku. Ndipo Satana amadziwa kunena kuti akangononga maganizo ake a munthu, chilichonse cha iyeyo chaonongeka.
angakhale zimene zikanamthandiza munthuyo zimakhalanso kuti zaonongeka. Amen. Pamene malingaliro athu akonzedwa monga mwa mawu a Mulungu, sikudzakhala kovuta kudziwa choyenera kuchita monga munthu, komanso chomkondweretsa Mulungu. Kunena kuti ngati anthu otembenuka mtima, anthu amene tikudikirira kubwera kwa Ambuye, anthu amene timaliuza dziko kuti ndife ana ake a Mulungu, pamene malingaliro athu akonzedwa, sikudzakhala kovuta kuti mudziwe kuti ichichi nchoyenera kuchita kapena ichi nchosayenera. Izizi zomangozindikira kuti mwachimwazi ni nkhani yonena kuti malingaliro osadakonzeke. Ndipo pesa malingaliro osadakonzeke, tisayembekezere kutulukamo chilichonse chabwino, koma zamanyazi ndi zodabwitsa. Amen. Hallelujah. So kukonzedwa kakaganizo kathu kapena malingaliro athu ndilo gwero la moyo wachipambano pachina chilichonse chimene tikhoza kuchita. Chikhristu chopambana chikutengera kuti akhristu amaganiza bwanji. Mutamvetsera chikhumbokhumbo chakuchita bwino pa moyo wathu wa Chikhristu, pa banja lathu, pa ntchito, pa chitukuko ndi chabwino, koma palibe chimene chikhoza kusintha ngati kaganizidwe kathu sikanasinthe. Anthu amakhala ndi maganizo abwino kwambiri, ndikanatere, koma sizitheka. Zimaganizidwa, zimakambidwa m'mabanjamu, kukambirana mapulana abwino, zimathera m'malere. Chifukwa ikakwana nthawi yakuti tsopano tibwerere ku munthu wathu kukulingalira koyenera, timakanika. Amen. Namvetsera okondedwa, tikamawerenga mawu a Mulunguwa, Bible likutipatsa gulu loyamba limene Mulungu akulipulumutsa. Ndipo gulu loyamba limene Mulungu akulipulumutsa moonetsera kuti Mulungu wachita ichi kuti apulumutse anthu ndi ana a Israeli. Ndiyo nkhani imene timawerenga za kutuluka kwa ana a Israeli mu dziko la Egypt. Koma tikawerenga nkhani imeneyi timapeza kuti ana a Israeli anatulukadi mdziko la ukapolo. Ndipo Bible limatitsimikizira kunena kuti adatulukadi, pakhala zizindikiro zogwirika zakuti adatuluka. Koma angakhale iwo adatuluka mdziko la Egypt, kaganizidwe ka ukapolo sikanatuluke m'malingaliro mwawo. Angakhale iwowa anapulumutsidwa natchedwa afulu, kaganizidwe ndi kachitidwe kadaululabe kuti anthuwa adakhala akapolo. Amen. Numeri chapter number 11 akutipatsa chithunzithunzi cha kaganizidwe kawo. Ndizongotithandiza kumvetsetsa kuti anthu ambiri anapulumutsidwa, anthu ambiri adandira Yesu, koma maganizo awo adakalibe mndende. Ndi anthu amene akuzunzika. Mwanjira ina tikhoza obwerekera mawu amene anthu amanena kunjaku. Anthu amanena kuti maiko ambiri amuno mu Africa adalandira ufulu olengeza kuti ndi afulu, koma akulamulidwabe magawo ena ofunika pa moyo wawo. Numeri chapter number 11 ndime 1. Ndipo anthu anaipa na madandaula makutu a Yehova. Ndipo pamene Yehova anamva, anapya mtima, ndi moto wa Yehova unayaka pakati pawo nunyeketsa kuchirekezero cha chigono. Pamenepo anthu anafulira kwa Mose, ni Mose anapemphera kwa Yehova, ndi moto unazimika. Ndipo anatcha malo dzina lake Tabera, popeza moto wa Yehova udayaka pakati pawo. Ndipo anthu osokonezeka. Right? Now, akangoti anthu osokonezeka chani?
Ndithandizeni mpingo. Yes. Tikati uyu ngobalalika timatanthauza adabalika chani kwati maganizo. Anthu osokonezeka ali pakati pawo anagwidwa nacho chilakolako ndi ana Israeli omwe analiranso nati adzatipatsa nyama ndani? Tikumbukira nsomba tinazidya mwa Igupto chabe ulere. Minkhaka ndi mavwende ndi anyezi mitundu itatu. Zinthutu zopempha mpaka kuzitchula mitundu zaulerezo. Mitundu itatu. Koma tsopano moyo wathu wapha. Tilibe kanthu pamaso pathu koma mana awa. Amen. Bible likufuna litipatse chithunzi chooneka poyera kuti adatulukadi iwowa. Kulengezedwa kuti tsopano iwowa ndafulu. Nayamba ulendo kuti akupita ku dziko lawo la malonjezano. Koma kaganizidwe kawo analibe akapolo. Amen. Anali akapolo. Mmene Mulungu amaonera za ulendo umenewo zinali zosiyana ndi mmene iwo amaonera. Zimene Mulungu amaganiza za ulendo umenewo zinali zosiyana kwambiri ndi kaganizidwe ka anthu awa. Samaona zimene Mulungu amaona. Maganizo awo amakanika kulumikizika ndi maganizo a Mulungu. Zimene anthu amaziona kuti ndi vuto. Apapa vuto ladzuka apapa ndi nyama. Nkhani yavuta apapa ndi nyama. Sakudya mmene amafunira. Zinthu zimene wamaziona kuti ndi vuto kwa Mulungu silinali vuto. Kwa Mulungu silinali vuto. Kwa Mulungu linali phunziro kwa ana ake. Komanso zowathandizira kumvetsetsa ulendowu ndi cholinga chake. Koma tsopano izi Mulungu akupanga ndi anthu amene malingaliro awo ngakhala atuluka, malingaliro osadatuluke. Ndi chifukwa chake Moses akuyesabe kuatsegula m'maso kuti mwina amvetsetse kuti Mulungu afuna upanga chani. Deuteronomy chapter number 8 ndi 1 kulekeza 10. Tamvani chimene Moses akuaunikira abalewa. Verse 1, Deuteronomy 8 verse 1. Muzisamalira kuchita malamulo onse amene ndikukuwuzani lero lino kuti mukhale ndi moyo ndi kuchuluka ndi kulowa ndi kulandira dziko limene Yehova analumbirira makolo anu. Ndipo mukumbukire njira yonse imene Yehova Mulungu wanu anakuyendetsani m'chipululu zaka izi 40 kuti akuchepetseni, kukuyesani, kudziwa chokhala mu mtima mwanu. Moses akuti kusowa kwa nyama, kusowa kwa madzi, chilichonse chimene Israeli amakumana nacho ulendo umenewu, kwa Yehova amafuna aone m'mitima mwawo muli chani. Amaganiza bwanji? Kodi kaonedwe ka zinthu mmene amazionera kwa Igupto asiya sanasiye? Ndiye Moses akutsindika apa akuti kukuyesani, kudziwa chokhala mu mtima mwanu ngati mudzasunga malamulo ake kapena iyayi. Ndipo anakuchepetsani nakumvetsani njala, nakudyetsani ni mana amene simunawadziwe, angakhale makolo anu sanawadziwe, kuti akakudziwitseni kuti munthu sakhala wamoyo ndi mkate wokha, koma munthu akhala wamoyo ndi zonse zotuluka mkamwa mwa Yehova. Kwa Mulungu ndi lesson. Kwa Mulungu akufuna waphunzitse. Kwa iwowa ndi vuto. Chifukwa angakhale atuluka, kaganizidwe, kaonedwe, kayankhulidwe, kachitidwe,
sikadate mwa iwowa. Amen. Tamvetsera nokondedwa. Ndifuna abale amene atithandize kumvetsetsa kuganiza kolakwika. Kungobwera kavuto, panangobwera kavuto kakang'ono, kungosoweka nyama, Bible likuti anthu onse kuyamba kulira. Ndakulu omwe kulira. Kasowa nyama. Kutakulira akuti tisankhe mtsogoleri wina atitsogolere tizibwerera. Amen. Abwerere. Now, kutaganize kuti kuchokera mu Egypt kudzafika pano pasowa nyama pano, taenda bwanji? Ndipo zotawoloka nyanja iwala. Ndiye akuti apeza wina awatsogolera amene alibe ndodo ngati ya Mose. Alibe chitsamba choyaka moto sadachione. Kuitana kwa Yehova sakukudziwa. Now, anthu oganiza motamanga motere ndi ngozi ya anthu. Kavuto kakang'ono mawu amene akutulutsa sakugwirizana ndi vutolo. Kavuto kakang'ono mpaka kunena kuti chimene mudati chotsera kumene kuchanjane. Amen. Anthu amene samalingalira akafuna kulankhula kapena kuchita kanthu samalingalira. Andokondedwa analibe nazo ntchito kuti dzulo Mulungu anapanga chani. Angakhale kuti akhale ndi mantha kuti akuluakulu chifukwa chani ifeyo tikamayenda mtambo ukumayenda, chifukwa chani masana ukumasanduka wakuda, usiku kumayaka moto. Amayankhula izizi mtambo lipomwepo osatsetsemuka. Ndi amenewo timati kulingalira kolakwika. Amen. Anthu amene amaganiza kuti mchipululu ndi kumene akupita, iwo amaganiza kuti mchipululu ndi kumene akupita. Mchipululu si kumene akupita yayi. Kumene akupita akupita ku Kenani. Koma Kenani iyo mumayenera mudutse mchipululu. Ndiye sizingateke kunena za Kenani osanena za chipululu. Now, iwowa akufuna Kenani opanda chipululu. Ndiye samudapeza ako anthu ngati amenewo omafuna zabwino popanda kumvera zowawa. Andini mbado opsa kwambiri gulu limeneli. Kuganiza kolakwika. Ngati mukukamba za Kenani muyembekezerenso zowawa, chifukwa njira yokafikira kumeneko ikudutsa mchipululu. Andi palibenso kwina kumene wanthu akadadutsa koma kuti kodi kumeneko. Ndi iwo akuganiza kuti mchipululumu ndiye Kenaniyo. Ayi Kenani ndimo mchipululumu ndimodutsa. Ndipo peza mchipululu si Kenani, nyama sioneka. Nyama ili Kenani. Mvetsera akuluakulu. Kenani amene abale amene wakupita si mchipululu mwayi. Chipululu ndi transit, ndi njira. Nyama imene akufunayi ili ukoko. Koma nyama yo ukoko sipezeka mpaka udutse. Ndi iwo wakufuna nyamayo ayambe kudyera mchipululu. Ndiye timati kuganiza komvetsa chisoni, kuganiza kolakwika. Kumasulira kwina, awa ndi anthu amene akufuna kukhala moyo wa amene adafika koma iwo sadafike. Ndese mudalipeza gulu ngati limeneli.
Wantu omakhala moyo wa amene adafika. Iwo sadafike nkumakhala moyo wa anthu amene adafika. Business mukuyamba kumene ndipo mukuyamba ndi mpamba wangongole. Anzanu amene adafika pa business ipo amakwera ndege nkukatenga container okha ku Dubai chifukwa adafikapo. Iweyo business ya ngongole nkuyamba kumafuna kuti ukaode ku South Africa ukwere basi uzidya njiramu ukagone ku lodge ya ngongole. Ndetu ndizitulirazi zoka oda okondedwa muka oda zimene kubolola njovu zilipo kukaoda kuchoniko. Ndi tsopano akakufinyana ni wakandalamawo ndi mapemphero tsopano. Mundithandize mapemphero. Nyengo zanga sizili bwino. Kodi nyengo zanu sizili bwino zinde ziti? Mudzinena kuti nyengo zina ndazipanga ndekha zandiukira. Chemwali imanena yokha geni kuti panopa tsopano pamene pali mpamba wanupa mukhozo kumakaoda pa ndege, mukhozo kwera ndege nkukaoda ku Singapore, mukhozo kwera ndege nkukaoda ku China. Katundu nkutsogola pa ndege nkumabwera pambuyo, kapena nkutsogola katundu nkumabwera makontena mabwera. Imanena yokha. Imanena yokha. Israeli akufuna moyo wakukenani aukhale mchipululu. Kufuna ukhala moyo wa anthu amene adafika uli njira. Ndetu ndizituvulala nazonse. Inuyo simudafike poponena kuti mawa pa tebulo panu pakozopezeka mazira awiri oti munthu mmodzi adye, pakozopezeka chipisi, pakozopezeka saladi, ndikupezeka porikofi mairo ndi masamba akachingwe, ndikupezeka mkaka wa madzi ndi mkaka wa paudala, ndikupezeka bread, ndikupezeka stock majani, ndikupezeka peanut butter, ndikupezeka jamu. Simunafike niyo pamene popo. Inuyo ndiye muzivomereza zimenezo nzamene adatani kodi adafika. Inuyo izi mutera nazo mjira. Mutera nazo njira. Ndizitu mumaona abantu kungolandira pa 27 ndiye akufuna akhale pa 27 afuna akhale moyo oti adafikapo. Okondedwa ndi 2 days yokha. 2 days yokha ka salary out. Usanguvomereza nanga. Amen. Bwanji kuvomereza kuti ine sinatani kodi okondedwa sinafike. Ineyo ndikudutsabe mchipululu. Kena nali kuti kodi kutsogolo. Ndetu mipikisano timapanga mmakukai. Na mukapikisana ndi wina oti adafikapo. Mukapikisana ndi wina oti adafikapo. Amene okondedwa msanuyo akakalowa mu akaunti mwake kuchotsamo 80,000 account simva kuti mwachoka ndalama. Kuchotsamo konde anthu amachotsa 10 million kupereka pa paper Sunday paja 10 kulemba cheke cha 10 million. Monday niyo ngati mpingo kukakasha account yake olo kugwedezeka. Simudachoke kanthu. Simudachoke kanthu. Organiza wala wika. Ababa akulimbana ndi kumwamba. Umwamba kwa apatse nyama. Chifukwa kwa iwo mchipululu ndiye kuti afika. Pamene sadafike. Sadafike. Mwanembetsero kwandedwa. Anthu omafuna zinthu zakumapeto zikhale mkati mwa ndime. Nyama akuifunayi ndiye kumapeto. Anditu Bible ndiro chititsa chidwi. Chifukwa Bible limanena kuti
tsiku limene Israeli adawoloka Yorodani, kukungoloka Yorodani nkuponda dziko la malonjezanolo, Bible likuti tsiku lomwelo mana adasiya kugwa. Mulungu kufuna kuwauza kuti tsopano mwafika. Kumene kukacha simudziyang'ana kumwamba, kukacha mudziyang'ana kuti nthaka indipatsa chani. Mwafika kumene tsopano mukuyenera mundifunse kuti kodi potitenga kuja umati ukubwera nafe kunoko kudziko loyenda mkaka ndi uchi, tafika mkaka woli kuti? Awawa ndiye malo oyenera kufunsa, osati mchipululu. Mundimvetsera azimayi, pali zina zonena kuti basi chifundo chizingokugwirani. Mukamapanikiza azibambowa, chifundo chizingokugwirani. Nsanuyo adakali mchipululu, koma zimene mupanga demandi Mungu ndipo atha azibambowa afa, ataita onse afatu. Chifukwa chipatala akunena kuti nkhani ya mavuta a ubongo panopa amene akupanga lidi ndi azibambo. Ndine nkatala mvereni chisoni, mwaone kuti kodi munthu ndi ukhala naye adafika sadafike. Amen. Akukanika ngakhale kukuuzani salale sikuti ni nkhazayi. Mmene figa yake ilili kuti muidziwa anthu awiri ni mavuto, bola abayidziwa abeokha, abayidziwa. Sidafike podziwa anthu awiri. Wanthu omafuna zinthu zakumapeto zikhale mkati mwa ndime. Ayi akuluakulu. Mulungu afuna kwazoti ayi paliza pano, paliza uko. Konzani malingaliro anu kuti mulandire zapati zapamenepo. Ndi chifukwa chake mupeza kuti zinthu zingapo zikuti zunzabe mdziko muno. Ndifo chake moyo wachigololo sukuchoka pakati pathu. Chifukwa anthu akuganiza kuti kungogona ndi bwana awakweza. Pamene pali zoti mupange, mutakhulupirika pa ntchito yanu, mutaonetsa integrity, mutaonetsadi kuti ntchitoyo mumaidziwa. Promotion ibwere on merit, not kuvula. Now, amene mumuvulireyo akadzankompanga transfer ameneyo, nkubwera wina okana zovulirana, iniyo mubwerera pansi. Musibwerera pansi. Mulibe zokupanga ni sustain. Now, even you want amene akupanga ma program, achitakale lead mindset yathu. Apeza kuti unondi mbado wosafuna kudutsa mchipululu. Anchifoteke ma program amene akukonzedwa language chionena kuti bas anthu yawa ndazimenezi ndi upeza kuti kuyiphula kutola chikwama nkhani zake ngati kuganiza kuti utamangoyenda nkutsango chitola chikwama cha mamiliyoni nkulemera. Ndi chifukwa chake kwalowa njuga. Nkhani za njugazi sizikuvuta chifukwa zikupeza wanthu amene mind yawo kudutsa mchipululu mulibe. Aganiza kuti akhozongosera game apa mawo nkukhala milionea. Ndiye muone mmene tikufera ndi zimene zonse. Nimafuna mudziwe kuti ngakhale iweyo mawa utawina 10 million, ukamawina mawa 10 million, udziwe pompo anthu 6 azimangirira. So you are rejoicing on somebody's death. Umakondwera pa imfa za wanthu amene sudaone. Iweyo kuti ndawina koma anthu ena 10 azimangirira. Akuluakulu, takonzani kulingalira kwanu. Moyo suophweka. Ayi. Andi kukonza tsogolo si chinthu cha masewera. Nchimene Mulungu amafuna awauze anthu awa. Mulungu amafuna awauze kuti ayi kutuluka mwa Igupto mawa simungafike ukenani. No way.
na anthu atilowerera amakonza maprogramu akuimvetsa mindset yathu, mipingonso ndiye atilowerera ndi ziphunzitso zikulowera komweko. Ayi, konzani kaganizwe kanu. Awawa ndi anthu amene amafuna mwini ulendo asanduke wotengedwa pa ulendo. Ulendo utu akuluakulu mwini wache Mulungu. Iyeyo ndi wotadzilamulira. Lero tikudya chani, mawa tikukagona pati, nkuja tipezeka pati, adani ali kuti tikhotere kuti. Ndiye anthu tsopano akufuna antenge mwini ulendo kusanduka wotengedwa, iwowo akhalani waka ulendo. Ndiye mkumafi Numeri chapter 11, wantu aliyese adatuluka mkatenti mwake nkuima panja nkumazimenya pa mimba. Hakuti mimba zapwa izi zapwa. Ulendo ovuta. Ndiye mchichewa kuti mulibe kanthu mwa ife. Chingerezi, we have no appetite. Tikudya chakudya chimodzimodzi momangobwereza mpaka lilimera atula iwala kuti kodi nyama imakoma bwanji, sausage imakoma bwanji, mazira imakoma bwanji. Akufuna Mulungu mpaka agonjere, asanduke wotengedwa, iwowa akhalani waka ulendo. Okondedwa kumwamba zimenezi sikumapanga. Ayi. Ngati sitingagonjere kundondomeko zake, sitingagonjere kukaonedwe kake kazinthu, iyeyo amasankha kuthana nanu basi. Koma iyeyo sadzakhala otengedwa pa ulendo. Ulibe. Amen. Munamvetsera? Awawa ndi anthu amene samafuna ma stage a ulendo kuti atsatidwe. Samafuna. Ulendo wakuluakulu ni ma stage. Ulendo mpaka adalemba ku Numeri stage iliyonse adayilemba kuchoka pakuti adakafika pakuti, kuchoka pakuti adafika pakuti, kuchoka pakuti adafika pakuti. Chifukwa ma stage wo akupungulaso anthu ndikaganizwe kawo. Mpaka kufika pa stage ina nkwauza kuti panopa ndi mmene mukuganiziramu. Lero kulengezedwe aliyese wa zaka 21 ukwera mmwamba simukalowa. Ulendo amene akalowa ndi wana wanu amene abadwire mnjira. Nawo ndi kuti chimene afuna apa Mulungu apeza kuti ndi mindset iyi, ni mindset iyi Kenani yosaka khala dziko. Ndi wonse amene anadya mavwende ndi zaulere kwa Igupto, gulu limene ndikwapule lite. Nditenge lina limene sili kundziwa Farao, sili madziwa mavwende, limene lindimvetsa. Akuluakulu ndimafuna mudziwe kuti anthu 600,000 oyenda pansi amuna okha amene adatuluka mu Egypt, onsewo adatha, adakafika ndi awiri okha, Yoswa ndi Kalebe. Now kagulu kamene kakubadwira njiraka kamene kadakalowa mdziko limeneli, kamene kakuyamba buku la oweruza. Gulu ili sili nadye mavwende, sili mandziwa Farao, sili mudziwa anyezi wa mitundu itatu. Koma vuto la anthu amenewa sada zione zazikulu zimene Mulungu adapanga pa ulendo, sada oloke nawo nyanja. Ndiye sama mdziwa Mulungu wa Israeli. Ndipo jawa kunena kuti panalibe fumu pakati pawo, ndipo aliyense adachita monga mtima wake udafuna. Samafuna ma stage. Anthu amene amafuna azinjoya stage iliyonse mpaka akafike. Stage iliyonse anjoye, stage iliyonse azipepese, stage iliyonse amve kukoma.
gulu ilili even ku moyo watu wa tsiku ndi tsiku lilipo. Tili ndi anthu oganiza motero. Ndi chifukwa chake umphawi sukutichoka. Ndi chifukwa chake chinyengo nchosatha. Ndi chifukwa chake kufusira sidakupezerebe mawu abwino. Tikumanenabe kuti kunyengana limene mbodza. Chichewa. Ndiyo kondedwa anthu akumanamizanadi. Nyamata uja nkudzipopa nkuzika pa levulo imene sali. Chemwe aliwo nkupusa ndi levulo yabodzayo. Nkutengeka ndi zimenezi mpaka na ukwati. Mwachisomo anthu nkwasupa 4 million. Nkumva kuti yes ife ndi fire up. Okondedwa kutha kwa ndalama imeneyo banja latha. Chifukwa seni zimene ali mzakoyo ikangotha yosupa nayi sidziwika. Sidziwika. Ndipo chifukwa cha zimenezo ndiye mumaganiza kuti kuchokera tsiku limene mwamanga ukwatiwo ndiye mutsidya mwapamwamba. Ayi. Munayenera kukhazikana pansi nkuzoti mzanga ulendo uli mmastage. Pano tilibe mwana aliyense. Tili awiri ndiye kuti pakali pano tilibe udindo uliwonse. Tiye tiyambe kuyika zinthu m'malo. Koma kuti zimenezi ziteke tiye tigwirizane. Makapu ndi awa atisupawa, masipuni ndi awa, mbale ndizi, makatani ndi awa, firiji ndi apa tachitika chisomo poyambira zimenezi. Mzango linawo madresi ako 6 ngokwanira. Ine matrauza anga 3 ni mashati anga 4 ngokwanira. Chakachi chitatha chimenechi popanda kugula chovala kandalama tiziponya pena tipezeka tukapoloti mwana asanabadwe. Stage ya ulendo. Stage. Okondedwa mukapanda kwamvetsa ma stage amenewa. Mukapanda kwamvetsa ma stage amenewa. Amadza kupanikiza vana vaja vana 6 aliyesa kufuna fees. Oyamba afuna ku college, wachiwiri ya college. Wa number 3 afuna zamayeso a form 4. Wa number 2 afuna zamayeso a form 2. Winayo akutali ndi trip ya kunyanja ku school kwao. Okondedwa akamapereka osewe malipoti bambo cha nkutsuko nena nkasitenga kuti ndizimangirire. Sikuti muzimangirira lero lino ayi. Koma kuti niyo ulendo usimmautanu simmaudziwa. Simmaudziwa ulendo wayi. Ulendo usimmaudziwa. Vantu amafuna stage iliyonse azinjoya. Stage iliyonse ya moyo anjoye. Sizingateke. Umeneko ndikuganiza kolakwika. Tsiku lililonse mulowe ntawuni mukayese chovala. Every day mukayese chovala ntawuni. Hallelujah. Israeli kuganiza kolakwika. Amafuna nyama pamalo popanda buchala. Umumuntu ndi nchipululu. Akulu umumu ndi nchipululu. Akufuna nyama pamalo opanda buchala. Now, akanena kuti amuna oenda pansi 600,000 ndiye kuti sakuwerengera akazi ku Chiyuda. Koma awawa ndi anthu amabanja wawo. Aliyese mukampatsa mkazi wake ndi 1.2 million anthu. Aliyese mnyumbamo mukaika average ya wana ana 4 pa banja lilonse
ndekuti muthamangira 2 million vanthu omayenda pansi. Akuluakulu vanthu 2 million tikukamba za area 24 Biwi, Chisapo ndi Kavale osewo nkumayenda pansi. Nkumanena kuti pakufunika ng'ombe, mugwetsa ng'ombe zingati? Mukazitenga kuti? Nifachike pali nkhani ya Balamu ndi Balaki. Nkhani ndi yakuti anthu aja akubwera koma kwaona mmene alili nkuona kuti anthu yawawa tikawalola kudutsa akayerekeza kumwa madzi zitsime zipwa, akadutsa dimba la simbe lata. Nditi atemberera abwerere amaona population ya wanthu apapa nyama singateke osateka. Wanthu omafuna buledi pamalo popanda bekale sisingateke. Chifukwa chana akufuna nyama, akufuna anenepe pa ulendo umenewo. Anthu omafuna kunenepa koma akuyenda wapansi igwira. Ausena neba kunenepa kumagwizana ngali moto ausena neba. Aish. Hallelujah. Yes. Iwo watu izi zisakuziona. Akuluakulu ulendo ndu wapansi 40 years so funiko nenepa. You cannot carry a mass of 250 kgs in a journey of 40 years. Osateka. Now, zimene mulungu akupanga anthu awasakuzidziwa. Iwo akuona ngati akwazunza mpaka kumanena mawu kodi tidzingoja mana basi. Osadziwa kuti mumana muni ma nutrients, sunenepa suwonda, sudwala sufoka. Chilichonse mulungu anayika. Mana inali tablet yoopsa imene akadya tukuta silima tuluka. Fika Bible kuti chovala chawo sada sinte koma osang'ambika. Iwo osakuona. Mana ndi energizer. Bible kuti samakhala pansi mpaka mtambo utere. Mtambo ukaenda 1 week, munthu ali ni mwana kumsana amaenda 1 week non stop koma usatopa chifukwa wajamana. Iwo afuna nyama azionjezera kwa nchere kasabola akawauze kuti gauti. Munabatsera tate tiphunzire kudzipempherera tokha. Mulungu tandipatsani chisomo chomaona zinthu mmene mmazitani mazionera kuti ndisakulakwireni. Mundikhulukira chifukwa cha mawu awa koma ndingofuna muphunzire. Akufuna nyama pachigono popanda majensi. Chigono akuluakulu chinalibe majensi. Chigono inali temporary shelter imene akhozongo khala po one day. Mbanda kucha mtambo kangonyamuka akunyamuka. Sipa masoweka kukumba majensi. Amayenera azidya chakudya chimene sichitaidwa ndi mana. Ndipo sachiona kuti chatani. Mulungu akufuna achite promote holiness. Chiyero chapa chigono chisungike.
iwo akufuna anthu 2 million adye lunch mmene aliyesanga jere ikamati tukolo kwa alowera kutose 2 million alowera ku iwo zimene zosakuziona. Amen. Bali zinthu zina zimene Mulungu pa stage yathu akati mana tisamalimbane naye. Ndipo jambo Yesu akunena kuti inu ophunzira inu zonse mumazifunazi Atate wanu amadziwa kuti mumazifuna. Ndipo zimene mumazifunazi akunja amazifunazo. Matthew chapter number 6 ndime ya 30. Akuti zimene mumazifunazi akunja amazifunazo. Amzathu Angereza adati they crave for these things. Akuti akunjao amachita kuchuchira dofu zimenezi. Ndipo Atate wanu wakumwamba amadziwa kuti inunso mumazifuna zimenezi. Zimene akunjao amazifuna ifenso opemphera afe timazifuna. Magalimoto amene amafuna masatanist ifenso timafuna. Nyumba zapamwamba ifenso timazifuna. Koma Ambuye Yesu akuti inuyo muyambe mwatanga kufuna ufumu wanga ndi chilungamo chake. Now akati ufumu wanga ndi chilungamo afuna anene kuti muyambe kuziona zinthu mmene ife timazionera. Mukayamba kuziona zinthu mmene ife timazionera simusauka ngati akunja. Akunja amaganiza kuti ulemerero uli nchakudya. Amaganiza kuti akamadya bwino ndi afikapo. Ife akuti munthu sakhala ni moyo ndi chakudya chokha. Akuluakulu zikanakhala choncho tosefe titafa. Nanji kuno ku Malawi timadya chiyani ife? Timadya chiyani? Munena ti masambako opsereza shuga nkungodetsa madziwo. Shuga nkutilira komweko utiti kogerere. Tidafa nditi ameneyo. Suyu mpaka tafika pano tiwa kameneyo. Ndadya ine sima okondedwa ine ndadya nimauza akazanga ndadya sima ineyo masusa munchere. Okondedwa umata kuidya yoseja mpaka kumaliza osasanza. Mulungu sana nditano okhala mbusa ndadya sima ya nchere. Kutenga sesenya nkukazinga. Chikopa cha ng'ombe chija wena asenda apala chilichonse nkukachitengaso nkuchinyika nkuchifewetsa nkuchipalapala nkupeza nkupanga nyama nkususa. Sitikhala ni moyo ifwe cha zakudya. Koma Mulungu anikayenena kuti ukhala umatani kuti makhala. Chifukwa tikana makhala ni moyo ndi zakudya tonse titatha ku Africa. Chifukwa wanthu amadya bwino. Sitinambepo ife. Sitinambepo. Koma wena ali chijereni nkati mwakudya bwinomo amakauza ti ndi mmene tikuonera kuyambira lero zonse za mafuta kuyambira lero zonse za kumwa za mabotolo kuyambira lero mafuta kuyambira lero stoko majani nkuchita kulembera pa chipepala na Yesu opanda chisoni kumachita kulemba mpaka 1 2 kuchotsa zonse kuchotsa zimene timati nkujazo kuchotsa nkunena kuti inuyo muzidya nkhwani ongofafaza mafuta asalowemo mpiru ongofafaza ikakhala nyama muiwochepa makala ndiye ipye kwambiri isaoneka ni mafuta omwe. Akakhala ti musaike kushuga Mungu ikakoma ndimu ndikuti akufikisa pa level ya kuti uzingodya mahebu.
involuntary vegetarian. Sitikhala kuti ndimoyendeza kudya. Hayi. Kwa Mulungu akanena kuti tikhala timatani kodi timakhala. So mama kulemberazo okondedwa kumudzi kwathu sinkhani. Kumudzi kwathu sinkhani. Vantu kumudzi stoko sapaka koma kumukomba mmene ali kungonkomba nkumudya paika osadwala eka. Osadwala. Osati kupaka ku bread koma kumudya paika. Osadwala. Ndikukuuzani kamwana ka myezi 6 kugona nyumba yoti muli nkhufi kumatuluka nyongolotsi mwana uja nkumuluma usiku wonse mpaka na mawa mwana osachita malungo. Atagonera pakasanza kuti mwanaye wakodzera koma palibe sanza ino tagonere. Mukaona ana amene wa mudzi mmene akuonekera Vanatans. Adaberekedwa ni mayi wawo wa zaka 16. Adangochira ndikubwera naye mwana wa Tans. Kukampeza wina mayi wa zaka 40. Mayogati nthawi yonseyi mayogati kukanika mpaka siza. Muntu tusakhala ni moyendeza kudya. Andi Mulungu amafuna amuuze Israeli zimenezi. Israeli kuganiza kwako kwa Igupto kutuluke. Tinatembenuka mtima koma timaganiza bwanji. Timaona bwanji zinthu. Ndikufuna mutawamva atatuluka jewa china chimene adayankhula. Anthu ompetsa chisoni wowa. Exodus chapter 14. Kuganiza kola kuika. Exodus 14 ndime ya 10. Ndipo pamene Farao anayandikira so kumasulira kwina pamene vuto linawapeza. Chifukwa Farao ni mavuto. Ndipo pamene Farao anayandikira ana Israeli anatukula maso awo taonani. Aigupto ali nkutsata pambuyo pawo. Ndipo anaopa kwambiri. Ndi ana Israeli anafuulira kwa Yehova. Now pamenepa afuna atiuze kuti ndi anthu amene atuluka kumene aomboledwa. So at least conscious yonena kuti tili ndi Mulungu amene watiombola inalipo. Chifukwa cha conscious imeneyo akuyamba kaye kufuulira kwa Yehovayo. Okondedwa afuulira kwa Yehova siku kubwera yango. Atembenukira kwa Moses verse number 11. Ndipo anati kwa Mose, kodi mwatichotsera kuti tikafe mchipululu chifukwa panalibe manda mwa Igupto? Mwamva nkhaniyo? Yes. Nkhani yoya zinthu zavuta koma nkhani yoyamba kuganizira ndiye kuti ndifa ndithu gulilolo lindipa koma pofera pakhale pano ndikadafera kwa Igupto. Maganizo mwawo akulingalira za mwambo wa maliro wa ulemu. Nde mulemu wonse wa maliro apapa sultani kuti suchitika. Kufuna tu pofera pabwinopa nkufuna kupanga demandi dignity ya maliro imene mwini wache suma iona. Okondedwa tindiwa ntoganiza mola kuika hotere amene chimene adagwira pa mpingo nkuchisamalitsa ni mwambo wao wa maliro. Full stop. Za Yesu ayi. Za Yesu ayi. Ndipo adatipanga stade adapeza kuti ngati pali gulu lina limene limayika munthu bwino mwa ulemu siku zinenerera ayi ndifeyo.
okondedwa timayika bwino munthu ndipo timadziwa kumuyika munthu. Sitiyika munthu chisawawa kuti tiukayika munthu pamakhala vestre nyumba yokuma nako atsogoleri tiusane tiyendetsa bwanji mwambo a munthu amene. Payenera pakhale otsogolera nyimbo. Ngati pali makwaya alembedwe pamakhala mndanda ndolongosoka. Sikungoti wina adzingodzuka nyimbo iyamba. Pamakhala amene atsogolere nyimbo. Ni msake omulandira akatopa. Sakhala mayikidwa chisawawa. Akuluakulu tenti nene muona munthu akamwalira mCCP sayikidwa chisawawa. Zimene zija anthu ena amaganiza kuti ndicho chipulumutsocho. Nemati ndikambe nanu ndi zimene timayenera tikuchitireni kuulula kuti munali membala wathu ndipo potera pa chikondi chathu pa iniyo ngati membala ndi service imeneyi. Koma sizimapulumutsa munthu chonde. Palibe adakalowa kumwamba chifukwa cha mwambo wa maliro ake. Kulibe. Koma alipo wena amene tikamachita zimene zija imakhala reflection ya zimene angelo akupanga kumwamba. Kumakhala kuti kumwambako kugundika kuli makwaya owopsa pansi panonso nkugundika. Koma pali wena tikagundika pansi pano kugehenanso agundika kuchingamira mbale wawoyo. Chingamira mbale wawoyo. Ndegulu limeli kunena kuti ayi kodi mudalibe manda mwa Igupto kuti ife tikhoza kufera pano lina likudzanena mawu nchiyani ichi mwatichitira kuti mwatitulutsa mwa Igupto. Akudzafusiratu apapa ayenda kale mtunda wautali adzafusira apa kuti nchiyani mwatichitira zoti akadafusa sadatuluke. Adalemba apa nchiyani mwatichitirachi. Ndi wina uzata siyawa mawuo verse number 12 siyawa mawuo tinalankhula nanu mwa Igupto ndi kuti tilekeni kuti tingwirire ntchito ya Igupto pakuti kutumikira Igupto kuti komera sikufa mchipululu ayi. Mawu amenewo mindset izizi ndi zimene Mulungu afuna athane nazo izi. Because this is a direct worship to the devil. Direct worship. Kuti wanthu akozolimba mtima nkuchita compare Mulungu ndi Farao. Nkunena kuti ife kumatikomera kumantumikira amene ucha si zimene mwatichitirazi. Anatuluka koma mindset yawo inaliyosasinda. Ando okondedwa gulu limene tinalo mchalichi vanthu amene timawerengera kuti ndi mamembala koma kuganiza kwawo kumvetsa chisoni. Kumvetsa chisoni. Ndi chifukwa chake mmusimu Mulungu akudzutsabe wina wa mindset yake. Verse number 13. Ndipo Mose ananena ndi anthu musaope chilimikani. Amafuna awuzoti stage inoyo siyo phweka. Inoyo siyo malalata. Si stage yolozana zala. Si stage yonena kuti mwatitengeranji mukupita nafe kuti. Si stage yotu unena kuti sindi mafuna. Chilimikani. Chilimikani. Ndipo penyani chipulumutso cha Yehova chimene adza kuchitirani lero. Present tense. Lero. Pakuti Igupto muwaona lerowa simudzaona konse. Yehova adza kugwirirani nkhondo ndipo inu mudzakhala chete. Ndiko kuganiza kwa iwo amene anatuluka mwa Igupto cha Igupto kutulukanso mwa iwo. Amaona zinthu mmene Mulungu amazionera. Okondedwa atu kutsogoloko mukawerenga nyanja idaima. Atanena chonchi Moses chimene akupanga nkutuluka mgulu la anthu ongo yankhula. Chifukwa alipo magulu ena amene simwene lokhalamo.
magulu a anthu omangoyankhula palibe chimene amachita koma kumangoyankhula okondedwa kwaona amayankhula kupita pa khomo pawo pomvetse awawa okuyankhula kusekuja khomo lawo ndi lili. Anthu oti nyumba pa balaza pali makalendala 18 ya 2000 ya 2004 ya zaulimi ya foja ya kazibek zili mbwe koma kumangoyankhula. Ndi Moses akutuluka pakati pa anthu oyankhula akutuluka nikutenga ndodo ndikumenya pa maziwa Israeli ndikulowa. Ine ni manena kuti ngakhale awawa amene amalalatawo adatani nawo adalowa nawo ndikumakaenda nawo pouma. Ndi anthu oti ali ndi vuto amakhalabe ndi vuto basi. Malo moti awo noti Mulungu agawa nyanja iwo kumapita kumakauza anthu osajandikire chikozo loshoka ichi tamaenda nuko madzi tu awa madzi sichipupa ichi tachenuko. Haleluya. Adatuluka koma cha Igupto sichinatani kodi chinatuluke moyo. Okondedwa pamene tikuliuza dziko tinatembenuka mtima anthu afuna aone kaganisidwe kathu kaonedwe kathu ka zinthu mmene timayankhulira zikavuta. Okondedwa mmene Amalawi timayankhulira zinthu zikavuta sungamvetse ndipo zoti timapemphera sungamvetse kavuto kakang'ono koma language imene matuluka zichewa zimene zimatuluka kuti kupemphera ako ndiye kuli pati. Kupemphera kuli pati. Ine ndikufuna ndipemphere nanu madzulo ano. Inunso mudzipempherere nokha. Tagwirani chopereka chanu chimene munatengacho muchigwire kudzanja lanu lamazere lamanja muyika pa mtima panu. Tingomuza Mbuye statement imodzi. Mutanditsegula maso ndiyambe kumaona zinthu mmene mazionera kuti ndisakulakwireni. Ndidachokadi ku dziko lapansi koma dziko likulamulirabe moyo wanga. Ndikufuna kuyamba kukumvetsetsani. Ndikulemekeza stage iliyonse imene mukundidutsitsa ndi imene mukunditengeramo. Mundikhululukire chifukwa cha mtima wanga ufuna kumajowa mastagewo. Ndibwezeni ndiyende nanu. Tayikani dzanja lanu lamanja pa mtima panu lamazere mugwira choperekacho. Yehova tufuna tikuyamikeni chifukwa cha vumbulutso limene munalipereka mwa mtumwi Paulo. 1 Korinto chapter 10 verse 5 and 6. Pamene mawu akunena kuti zinthu izi zidalembedwa zikhale zotichenjeza kuti ife tisachite monga Israeli adachita. Zikoma kuti ife lero tikuwerenga zimene anzathu anadutsamo. Kukhala galasi lotithandiza kuona moyo wathu. Madzulo ano timati tikupempheni. Tatitsegulani maso Yehova. Tiyambe kumaona zimene diso wamba silingaone. Nikuyamba kumvetsetsa ulendo umene mukuyenda nafe. Kuti kulingalira kwathu kugwirane kwambiri ndi kulingalira kwanu. Maonedwe athu azinthu tiziona mmene mmaonera. Kuti mmenemo chotuluka mkamwa mwathu chikhale chomangirira ndi chopatsa chisomo. Tikomereni mtima. Tikomereni mtima. Tetezani ana anu kuti asagwe mu msampha wa kuonongeka kwa malingaliro awo. Tinabwera nacho choti tikupatseni. Landirani mfumu ya mafumu. Ndikudalitsa mabizinesi wathu, ntchito zathu za manja, masomphenya wathu.
ndi kuteteza azimuna wathu pamene akugwira ntchito, azikazi athu pamene akugwira ntchito, kuteteza vana wathu kunja kwa dziko lino komanso mdziko muno, kuteteza chilichonse chimene munatipatsa kuti tikhale nazobe zokupatsani ndi kukuzakuzabe ufumu wanu. Konzani kulingalira kwathu mu dzina la Yesu Khristu ambuye wathu. Amen.